Dignanout Latinaem, je suis une maman de deux enfants, je suis styliste. J'ai grandi dans une famille d'artistes à Casablanca, dans un quartier populaire. On a grandi chez ma grand-mère. Et comment vous dire, en fait, je l'ai eu dans le biberon quand j'étais petite. C'est simple en fait. Kim maga dior le maghribien, dima kalqaw anna dik jda li katkhdem dak le crochet ou la katkhdem le tricot. Kit kansma f deuxième étage, mon oncle kan kidir le violon et d'autres instruments de musique. Kanzin tlal fort bien sûr, kan troll dans mon monde. C'était le monde de ma mère à la base qui est devenu maintenant mon monde. Comme une petite enfant kan trel kalqa les petits ciseaux, dès que j'ai dit le khiata et tout ça, dès que c'est un autre monde pour les enfants. Et vous savez, quand on est petit, c'est normal que je m'intrigue, c'est normal que ça m'intrigue, c'est normal que chicken qui est venu. À la suite, j'ai fini par faire ça inconsciemment. Parce qu'au début, c'était pas ce que je voulais faire, mais j'ai fini par le faire et je vous raconterai l'histoire tout à l'heure. Donc, Nisba, la collection d'Elioma, comme vous avez vu, c'était du beachwear. En fait, le hawaïch de la plage. Anak dima kanqleb avant de chaque création, kanhaoul nqleb, elle est le confort pour la femme. Et la femme déjà une bzaf dial les tâches à faire toute la journée, khassa un confort minimum. Ana donc fash kandir hadouk les créations diali dial les kachmayou nhar loul avant de faire matalan had la collection hadi, bqit kangoul hna fima kankounou ghadi lbhar ma kanlqaw ma nlbsou. واش غنلبسوا هذيك الكسوه ومن بعد غادا ترمل وغتفزق والفا ماركي دي بلاص اللي حنا ما باغينهمش يتماركاو واش غنلبس انا هذاك لو شورت وهذاك لو تي شيرت اللي ما في الاخر حتى هما غاديين يفزقوا جو في با ايتر اليز دونك دوكو جي في هاد لا كوليكسيون ديال لي كاش مايو ودرتها باش تلبس افون ما نمشيو بها للبحر دونك تقدر تسد كيما تقدر تبقى محلوله كيما نقدر نلبسها افيك لو شورت كيما نقدر نلبسها جوست افيك لو مايو نخرج بها فاسيلمون بوغ الي على بلاج اي اون بلوس دو سا لي ماتيير اللي كنستعمل سي دي ماتيير اللي من بعد واخا تيفزقو دغيا كينشفو ما كيبقاوش كيلصقوا على لو كور اي سي دي با دي ماتيير كي فون جيني لو كور ولا لا فام Donc, بالنسبة للتصاميم ديالي ديما كنبغي انا جادور tout ce qui est marocain le caftan marocain donc les ampleurs ديالنا العرض ديالنا le fait de marquer la taille toujours donc les créations ديالي ديما كنحاول ندير فيهم هذيك لا touche marocaine ديما كنبغي marquer la taille mettre en valeur le corps de la femme marocaine qui est un très joli corps donc du coup ديما في لي كرياسيون ديالي غتلقاو توجور اون بيتيت توش ماروكان كسا سوا في الفصاله ولا كسا سوا في لي موتيف ولا كسا سوا في الفريفرات في الكميمات ديالنا المخزنيين في الفصاله ديالنا المخزنيه دونك سي سا التصاميم ديال كازاليسيا Bien sûr, en fait, c'est un point essentiel pour moi. Comme je vous ai dit au début, c'est que j'adore le caftan marocain et j'adore qu'il fasse le caftan marocain, il met en valeur le corps de la femme marocaine. Donc, chez Elash, qui fait que je souffle le défilé, c'est que j'essaie de marquer la taille ou le tête qu'un ard. J'essaie de marquer le ktifet comme un caftan ou sinon qu'on dirait un aradien fhal gandora ou qu'on dirait un mkhzanien ou même aussi j'essaie de faire chouïe dial l'ard et je marque la taille ou l'ard donc du coup les tenues dial qui nassent pour le mal maghrébien mien fle mien donc en fait un zabaïn indi des clientes mais le maghrib عندي دي كليونت من ليترونجي مي انا كنركز على المغرب باسكو جو مي سوي لانسي دون لو ماروك اي بغيت لا كوليكسيون ديالي زعما كاينه والحوايج ديالي يتعرفوا بلوس في المغرب بيان سور بار لا سويت j'aimerais bien que زعما كاينه la collection ديالي تعرف على ليترونجي مي سي سورتو pour montrer comment la femme marocaine s'habille aujourd'hui بالنسبه للحوايج ديالي فهما مفتوحين لجميع العيالات ماشي غير المراه الضعيفه ولا ان فيت مناسبين للمراه الغليظه كما المراه الضعيفه حتى عندي العرض في الحوايج وعندي بالنسبه للقفطان المغربي كيوال كاع الناس القفطان المغربي دونك انا لي فورم اللي كنخدم بهم سي لي نورم ديال القفطان المغربي ديالنا ماركاج دو تاي العرض لتحت والكميمات عرض والكتفات سواء مخزنيين سواء في القياس ديال الكتف ديال لا بيرسون بالنسبه لو بروشان بروجي ديجا لا جو سو ان تران دو لانسي اون كوليكسيون بور اوم كيما قلت لكم بلي انا جو شيرس توجور لو كونفور دونك كيف ما شفتو في الاخر ديال لو ديفيلي جو سوي سورتي افيك ان لا بروشان كوليكسيون خرجت غير واحد ربعه ديال لي توني بور مونتري لا بروشان كوليكسيون كومون ايل فا اتر ان فيت كيف ما تشوفو سي كوم هاد لا توني كو جو بورت اكطوالمون سي دي توني اللي المرا
المغربيه اللي كتظلم مسكينه نهار كامل وهي خدامه il faut admettre que le caftan marocain il est joli il est beau il est magnifique et j'adore ولكن il faut admettre qu'il n'est pas confortable بالنسبه فاش كيكون الحراره فاش تيكون الصهد فاش تيكون او خاصنا ديما نلبسوه نكونوا جوج خاصك تلبس وتجي اللي يعاونك فيه دونك بالنسبه لهذيك المراه اللي ما عندهاش الوقت اللي ما مسالياش اللي خاصها ما عندهاش الوقت باش تدخل لدارها تلبس لو كافطون وعاد تمشي للعراضه اللي عندها جي في اون كوليكسيون كي فاسيل كما كتشوفوا انا لابسه اليوم ان جين اي ان او زدت عليهم هاد لا جوب اي جو بو بارتير ا مارياج جو بو بارتير ا اسبوع جو بو بارتير ا نيمبورت كيل ايفينمون ماروكا دونك بالنسبه لي le prochain la prochaine collection et ce que je compte faire pour la marque c'est que j'ai envie de lancer une collection pour hommes d'ailleurs j'ai déjà lancé un petit peu la communauté restreinte les canards c'est que j'ai les bastres d'Idiana il est magnifique ou la canard j'ai l'impression qu'ils ont des chiquilles mais qu'ils ont des chiquilles ils ont pas assez de choix donc du coup pour moi j'ai envie de moderniser un petit peu la tenue traditionnelle marocaine ديالنا ديال الرجال وبغيت يكون عندهم حتى لو كونفور فاش يلبسها يحس براسو اي لي بيان اي لا تنو ديالنا اي لي بيان مي كان تي في شو كتكون شويه ما كتبقاش كونفورتابل اول شيء بغيت نشكر سلطانة على الاستضافه ديالهم وبغيت نقول باللي المراه المغربيه زوينه بكاع الاطلالات ديالها كسا سوا بالتراديسيونيل كسا سوا بالتراديسيونيل مودرنيزي كسا سوا بالرومي ديما كتبقى المراه زوينه جميله وتتبقى انيقه عندنا شي حاجه حنا سبيسيال حنا لي ماروكان قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنساوش ديروا جيم